Abaturagye b'ebyaro bibiri ebi nibagira ngu omurimo ogu n'obu barikugira ngu guhweire kwonka kandi hoona nigureebeka kubi. Mbinu ngaro ebyo nosiba konkurwiti nogikoresa engaro nogitabuuza engaro ebyo mbinu mbinu omuntu osobora kusiba biimu nogicabuuza engaro ekikumanyisa ogwo engineer ebyakora tabimanyire ayemerere aha murimo. Kitari kyaba takatwecwiremu aba Kirimbi na Mugabi tugye kutabura ekintu ekyo n'engaro tugaruke ebintu ebi tubisindike aha WhatsApp bigende tutabiteireho nyondo tutateireho nfuka engaro ahabw'okukwata bukwata oti n'engaro ebintu nibikibuka nibirugaho. Eki kibagyemesereize okuhika omu beebembezi baabo bakabaasa kuba nibabeehanuuzaho kandi bakabagambira sente zaabo oku zifiire kubi kandi zikozire busha aha mwanya ogu. Contractors came, they have done shady work. We are on ground here to witness this. Naitwe turikwetaaga omuhanda gwaitu gusemere nikwo bizinesi zaitu zikore ki? Ziriba. Stephen Asera Itaza nayoreka okukwatwaho kw'amaani obu arikugira ngu kontrakita ogu ekintu eki yaakozire n'eky'enshoni munonga ahabw'okugira ngu Ministry of Agriculture ekamuha sente ezaabaire nizimara okukora omurimo murungi ngu kwonka n'eky'obusaasi bw'amaani munonga okureeba ngu omurimo ogu yaakozire gwona gukasigara gujabiriire aha mutwe gw'esente z'empamushoro. We are looking at the specification of the culverts used where we are meant to have box culverts they have decided to use the round culverts that is 900 inch. We have seen the kind of cement used is not the one that is meant to be used in water. Already the installed culverts are broken before even the road could, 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 could get into 2% of the, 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 the completions cycle. Ogu ashaziremu kwemereza emirimo yoona ei kontrakita abaire nakora omu mwanya ogu kandi yamugira ngu karaaba atakatereize ebizibu byona ebiri omu mwanya ogu akatebeekanisa omurimo ogu kugyenda kurungi omu maisho ataija kugira na kimwe eki yaagumizamu naakora. We the leaders together with the community that the work stops with immediate immediate effect. We are not going to accept anything to go to commence unless the contractor together with the project manager get on ground and be able to rectify all the errors that we have. Bwanyima ashabire kontrakita okubaasa kuba nabooreka puraani kandi yaagira ngu ku eraabe etakuteebana n'ebyo ebi babaire baikirizaine tarikwija kwikiriza omurimo ogu okugumizamu nigukorwa omu disiturikiti egi. Batuhe structural drawings eine BOQs ebyo BOQ niyo ekira kubaho na materials eziina kozesebwa, eina kubaho na emihendo y'ebintu ebikwahukana ebiina kozesebwa, specifications ezikwahukana. Nahabwekyo itwe engineer titumwinaho kizibu as long as bwaratukolera ekintu ekikugendamu esente gavumenti ezi ya approvingire habwa project yaitu kandi tusobole kiganyurwamu. hatari habw'omwaka gumwe, ebiri, esatu baitu habw'emyaka egyo yoona. Kandi we Peter Banura naagira ngu disiturikiti ogaitsireho n'egomborora hamwe n'akakiiko k'abany'ishengyero omu disiturikiti egi tibarikwija kwikiriza omurimo ogu kugumizamu nigugyenda omu maisho bwanyima y'okureeba ngu sente z'abahi b'omushoro zibaire nizifa busha barikukora omurimo ogu kandi bagutairemu sente ezi babaire nibareeba ngu niziija kugukora kurungi. Contract enu Tugenda kurwana bucweka hembe nitutandikira kimu omukuru Sepiria chairman ahandiike nkukuragira mu burungi tuhandiike hamu ebaruha yawe ekwatagane neya chairman neya chairman siri eya chairman siri ekwatagane eyunge neyange. Eyange ziyunge n'abakuru banu. Kandi bo abeebembezi omuri Kikuube District nibagira ngu tibarikumanya kontrakita orimu nayombeka orutindo oru kandi nibongyera bagira ngu nangwa n'ekitongore eki arikurugamu tibarikukimanyira kyarumwe. Ebipaipu ebi batairemu seminti busamu byona bikumongoka bumongoka hansi n'amabaare tibagataireyo. Omuhanda gunu nigwo gwatusibireho enaku. Aba inginiya abaizire kukora omuhanda gunu Kushanga nibatabura butabura mbu eitaka kwonka n'omusenyi atarimu seminti. Tukwehabuza we eishomero ki eri yasomeiremu, institute ki ezi bamujwekeiremu kufooka inginiya, natutaburira eitaka kwonka omu kalivati. Gashakwa Gad Asaba ahabwa Sky TV, Ag'enshonga. Bo ab'ebyokwerinda omu disiturikiti eya Kasese bayenda.